Hola chicos, ¿cómo se dice? También decía, cuando la parte del canal, luego te decía, ¿cómo se encuentran? Yo vi en el mundo también. Hoy vamos a hacer mi colección de Slime 2. Y me preguntaréis, ¿pero por qué lo guardas en mismas cajitas? Porque, a ver, me creo casi todos, algunos se me pudieron, otros no. Y vamos a empezar mi nueva colección. ¿Vamos allá? ¡Vamos! Vamos a empezar por este grandetón porque es mi amor. Se ve chulo. Lo guardo en una cajita de helado. Oh, wow, está súper cute. Oh, mira, escucha. Es verde fillón. Voy a poner más cerca y voy a ir sacando los slime porque es que tengo una cantidad de slime. Uy, ay. Mira, con este no se puede hacer burbujas. Al final del vídeo haremos unas cuantas burbujas. Y mañana darle muchos likes si queréis que haga un slime. Vamos. Vosotros decidme en los comentarios si queréis que haga un slime o algo. Yo lo único que os puedo enseñar es la cola. ¿Ok? Miren. Esta es la cola que vamos a usar mañana para el slime. Pues bueno, hoy no vamos a hacer el slime, sino que vamos a dejar. Esta es la caja. En el Lidl, creo. ¿A dónde hemos comprado esto? Creo que en el Mercadona fue. Vamos a abrir ahora uno que es que me súper encanta. Porque aparte está en una caja de cola. No me digas. O sea, tú no lo puedes. O sea, es en plan, también está verde chido, pero es como verde para manzana. O sea, vamos a intentar hacer una burbuja a ver si nos sale. ¿Lo veis? ¡Uy! Es mini burbuja, ¿ves? A ver cómo se escucha. Decidme en los comentarios cuál invitado queréis que venga otro día. No hoy, mañana, ni tal. Porque ya estoy ¿sí? Miren, ahora voy a coger este que la verdad es que no está tampoco tan estirable ni nada. O sea, no está un durillo, pero bueno. Lo hice todo con detergente que me llevé todo el día haciendo slime a uso. Un día, miren, vamos a hablar porque este ya lo cogí a y es súper lindo el color. Miren. Cámara enfoca. Si no lo enfoca, no pasa nada. Vamos a intentar a ver si quieren hacer una bombita esta porque creo que este sí vale para hacer pompas. No sé. No lo puede. Se me rompió. Bueno, mini. Se escucha un montón, ¿no? ¿Qué es lo que tenéis de...? ¿Cómo se escucha? Vamos a coger otro porque pero tiene una mano un montón. Vamos a ver. Uy, vamos a coger ese que se abierto, miren. El hecho de que esté aquí es lo bueno de la noticia que voy a daros. No sé. Sin embargo, deberíais. Os aseguro que es así. ¿Y cómo lo habéis conseguido? Os he de conseguir que sea convincente cuando quiero. Tampoco es que se estire tanto. Es azul con mucha purpurina. Qué hermoso es este. O sea, voy a poner una parte que veáis más porque después debajo de mi mesa y no lo vais a ver tanto los slimes en este. Es como en plan muy mocoso, pero ya la veréis que ese tiene en su cajita. Vamos por mi segundo favorito, que es como amarillo que ya se ha vuelto verde. Creo conocer ya bastante bien el coche. Es el amarillo. Estaba Es amarillo porque completamente se perdió seguro color. que se echaría Se ha vuelto verde. Decidme en los comentarios si vosotros lo veis amarillo o verde. ¿Cómo lo veis? ¿Queréis hacerme creer Está súper que chulo. tenéis los medios para convencer a un hombre que os ama? Ay, yo lo guardo en fiambreritas que venden en los chinos.
Yo compro los pegamentos y tal en el DVD, algunas veces ¿Por qué tanta prisa? Amor, hemos hecho una completa. El discurso se hacía muy interesante. Vamos a... Que tendréis menos No sé, remordimientos pero este obteniendo creo que menos no era masa. crunchy. No, este no es el crunchy que a mí me encanta. Esta es súper bien la pompa. Aparte que yo hice una competición con Paula y siempre le gano con este. ¿Veis? En slime, pues vamos a intentar. Siempre los tiro. Cambiar de idea en el último momento no es espera. una prerrogativa. Me reservo No sé, el creo derecho que de algunas veces pondré así la cámara. Pensaba que habíais cambiado. Pero ¡Uy! siempre ¡No! No me salió. Pero este hace muy bien la pompa. insultar y todo lo que Pero suena un pero el montón. centro de la cuestión sigue ¿Y siendo queréis que haga una concha? Vamos allá. solo tenéis Yo lo hago así. de obtener Doblo. Y voy a ir haciendo un rolito y vida feliz. ya lo veré. No sé cómo que Dame algo de tiempo para no pensar. le gusta tanto, no le damos tanto el slime. Pero ahora lo vamos Demasiado tiempo. a hacer, de hecho, yo lo guardo en una cajita que pone Melito Slime, que vamos, que son de Melito Slime, que te traen 2 slimes, pero yo para... Ese slime. Este me encanta porque siempre han azul y... azul circo, o sea, como uno de circo. Me encantan los colores. Lo que estáis escuchando ahora es Elisa y Rumorosa, una serie que me encanta mi madre. Y me parece por ahí. Vamos a soltar este slime. Vamos a ir al siguiente de abajo. Que es, o sea, es igual que este. ¿Veis? Esta vez habéis traspasado el límite. Es que mira. Cuando os empezáis estáis Marqués, os he avisado. ¿Se habéis visto? Si no lo habéis visto, ponedmelo en los comentarios. O sea, ¿queréis ver cómo cae? Miren, yo lo pongo aquí, ¿no? Vos no imagináis cuánto os habéis equivocado. Como sabéis, yo amo jugar y arriesgar. Será porque gano siempre. ¿Habéis, ¿Quién sabe? ¿estáis viendo? Ya veremos. ¿Habéis visto cómo cae? Bueno, pues yo me preguntaría, pero ¿tiene una textura como un slime o algo? Vamos, sí, pero no. O sea, la cola la he hecho con la misma y tal, pero no sé, con la cola que yo he usado, como que sale otro color. Después, cuando haga el vídeo, mi mamá se lo verá y si le gusta, pues lo subiré y tal. O sea, lo editaré y lo subiré. Sé que lo que os pido no es sencillo. Miren, es que si lo pongo en la Convencer a mano, vuestro se cae. Por desgracia, Ay, que se me cae de la mano, ¿veis? Oh, bueno, no tengo guardado os esto pido porque que no lo me intentéis. gusta ese slime. Vos sois una persona Ya, ¿cuál slime? para que haya Ay, sí, este me encanta. El último es mi preferido, o sea, este mismo. Quizás Este tiene esta bombita así. no conozco la relación que Y tenéis este con es Armando. crunchy. Es Os crunchy. conozco a vos Es crunchy. y no sois un hombre que se detiene ante las dificultades. No se trata de eso. ¿Sabéis por qué hace tanta burbujita? Porque cuando tú lo dejas, ahí por ahí, se te hacen unas cuantas de burbujitas y no sale. En plan, a ver si puedo hacer con este slime, no sé, pompas, porque vosotros me habéis dicho mucho en los comentarios que porque no hago pompas y tal, con el slime. Bueno, no me lo habéis dicho, nada más que intento yo hacer pompas y nunca me ha salido. Perdón, por favor. No os molestéis. No sé, ¿habéis visto este slime, no? Esa cosa que estabais aquí y quería hablar. ¿Lo compráis? Sí o sí. ¿Queréis acompañarme? Bueno, vamos a abrir este que es mi preferido de todos, que ya os dije que lo iba a abrir el último, pero me queda un slime. Este es violeta con mancha. Voy a abrir el último y la despedida, ¿ok? Y voy a mandar un saludito, 2, 3 o 4, ¿ok? Este es mini rosa. Es un slime mini rosa. Y bueno, primero, voy a mandar los saludos. Un saludito a mi amiga Anabel, mi amigo Enrique, mi amiga Cecilia, todos mis amigos de la clase, o sea,
mis primos. Un besito muy, pero muy grande a Paula, que no se me olvida nunca. Paula, bueno, mi vecina de mi abuela. Y Paula, la de Lola, también a todos mis vecinos. Y vamos, a todo el mundo besitos. Y bueno, espero que os haya gustado mucho este video. No os olvidéis darle a like, suscribiros a mi canal, poner en el comentario cuál es vuestro slime favorito. Y suscribiros y darle a la campanita para no perderos ningún video. Hasta el próximo video. Adiós.